Maradana Sri Sangaraja Madhya Vidyale, Vishwamika Vidhalpati, Madakalam Pradeshya Sasana Rakshaka Balamandale, Pradhana Lake Kadikari, Shastrapati, Puj Demuluse, Medankar, Garu Swamindran Vahanse with her, Kolama Navakorle, Pradhana Sanganaika Padavia, Pirinamima, Pasugya Dasidona. Dharmakirti Sri Vinayacharya Sri Lankanda yana Gauru Name Sahitava Mema Upapradhana Sanganayaka Duhure Pirinamima Visheshathwayak. Mallathu Mahavihara Parishwe Anunayaka Atipuchcha Dimul Kumure Vimaladamma Nahimpan Wahanse Pradhana Trainikayika Mahanayaka Swamin Wahanse Pramukha Maha Sangaratne Wedamawimen Mema Utsave Pavathuna. Ema Avasthawata Hitapu Janadhipati Maithripala Sirisena Athulu Deshapalachin Saha Arathithin Pirisakda Ekwa Sitiya. මම හැමතැනම කියන්නේ අඩු වශයෙන් අපි දශක කීපයක් කතා කරපු පන්සල් රකින සමාජයක් හදන්නවත් බෞද්ධ රටක් විදියට අපිට පුළුවන් වෙලා නැහැ පුළුවන්කමක් ලැබිලා නැහැ එන්න එන්න සමාජය පිරිහිලා ඉදිවෙන්නේ සෑම කාලයකදීම සෑම යුගයකදීම රජවරුන්ට උපදෙස් දුන්නේ අනුශාසනා දුකලෙත් අවවාද අනුශාසනා කළෙත් අදත් ගෞරවනීය මහා සංඝරත්නය බුදුදහම නිසා තමයි මේ තරමටවත් සමාජය අපේ හාමුදුරනේ යම් ප්‍රමාණයකින් යහපත් කියලා Rati Lokesi do an unusual work than a ganda. See the news YouTube channel like Adam subscribe Karanda.